Сақа сирин культуратын ванна искусствотын сайтыдыгар сүмкен үтүелер. Жон Серге ортотулар кеңнек билдер бир тойдулактар бутортотулар бир жон местени Домна Василевна уйгуровалар. Домна Василевна Барақа атынан ортос болуну бидер бит сылыгар. Улахан конкурсу ахан Шепкин атынан театральный училищага үйрене кирбиде. 1974 сылга үйрөгөн бүтөрөн анбастан Нюрбатагы көһө сылжар театрга, онтон Платон Айымскай атынан Сака театрга үлелий сылжан, театральны критиктер дагыны, көрөчүлөр дагыны сыйанабылларынан Домна Уйгурова бай сценический техникалар, бэйде ураты айыр бочырдак, таланына сыяна мастерын быгытынан билинелдер. Угун кемнак театрына олар аян таабыт образтарын каз бийгилере көрөчү өйгөр санатыгар катанар чагылыккай уанна катыланмат оролулар. Бу барыда айылгаттан берилбит таланттан уанна жаңырда күлөтүмүгөр чочулдугут мастерства болар. Ити таханан Домна Уйгурова кинега эмээ болгон умнулугат оролдору арыйбыда. Шепкин училищетигер үйрене сылжан современник курдук билдер театрга үлөлөрдө. Атырбыт Олег Табаков, Константин Райкин, Ига Кваша, курдук онтунда атын билдиле артыстар кытта бир сынага ойнон артыст кияка көрөчү мактала 90 ытыс тыга боларын манна билдиде. Же итинтен сагаланан тойдутуга саз келен Курилов Канеду уанна Калерка арманынан Андрей Савич Борисов турубут бөдөң спектаклигер Калерка Жишковская сахарга коптото, Эркадана, Гоголь, Дуняша, Уаннада атын дирин ураты устук драматургиялах оролдору толорор. Айыр тутар кутта бир дойдулакпыт, кен туттар Сака Республикатын үтөлөк артыскыда. Домна Василевна Уйгурова, билигин үлетин үгенигер сылжар. Кенека жылгата өссө да саңа бэйте багарар оролдорун тоскою турдуңген алгыбы. Үйөһө билүүлөр бир дойдулакпытын, Домна Василевнаны. Жоғыннақ сеттуын сағынан идейдік істіңнік әғабделебет. Бағарабыт күнді кейбетігер әтәңе болуыны. Күнді Домна Василевна әйген түрәбі күнгінен үлейдіғақ сеттуын асқын тұлбұт жолға күнгінен дүрдің жұның атырыттан, үйәбілер атырыттан, оны бәйім аппыттан дейдік сенің әлебі күнгілі. Бу хеттонул тугары Домна Василевна бекке үлякамнан дойдун тугар агайдын тугар культура хайдын тугар ток пашардын дуатын урон туран үлян келди эн үлек артыс атын убудын бу хакарын кенин онна бу бейи үйхабилдер үлдан бир таптыр Кара көрүнүнөк булганды. Анан бул бул айгын хеттон аскын бул жорук күнгүнө сүйлөп алдырыбыт. Онда билген да аны аятыда көзөргүн иштебит билебит. Онун сүйлөгөн ме халкы ыта тур. Атай хаарыма билген кемге жон угунулак, угунулулар. Анам бана төһө да аны деген ол эттон жетинде жетилер агуңгырдуу ата күчкө үлөн камдан жоңор үшүдөй кырдыгы жай токтан бер оңорор үттен багана алып келди. Онна жонун келген оңолорун кендерин бар жоллох ылгуа атаңга болуу кеми. Эми бул үйөбүр атырыптан багана алып келди деп бир болот. Сака Республикатын үтөлө артисткатын Домна Василевнаны эттон саскын туулар үрлөк күнүнөн отлуу улуктоктурун мээлик депутаттарын улуктоо жалтаатыттын агаделибит. Багарыбыт эйеке Сака Алмааны кытанак туругыены үлөгөр өссө үрдүк сетигилери эги Бу батылуу улук доктору эгинден кен туттабыз. Мен оңур, Каспийди оңур оролларын ии дуатыгар иски бакты килелерин тиктен үдеган астына көрөп. Василевна, мен эттон сагынан мурдамакка сүй саска тия артыстарын Bir botlar
Ühe bir uluğun batuğun helikte şeristan mutlukta Şağış bülüketin Ütöle ağırtıskata Doğumuna başıyla En bu Şettuğun tüy sılıktan küm bügün ırtlı Sağın kadırgar oluqın anan geldin Muzlu kuruluktan Dariye Mağsın oruluklar diye Arağını elba kurulukları arayanın Kırıkçı bir evlen ıllın Onun eğigen beygi bu ürdüğüdümen yürüle akımınan Sağın teatrın bar tüna adıttan Artıstırın artırıttan Eğigen üç fırak kütütten Yeyen koyan tromba Erdiribidin kümülle Bağırıgı düştü dağını Sağın teatrıgar Elba kurulu anyağın Beğinti bilgi olanın Eder etçetlerge şübe ham olanın Kelenin ürülen yörem kütten Beğinti bilgi olarkar bağırıgıd Onlardan sağım el bağırır bu teneyeğe Bege duru uyanı bağırır. Onun üstü tügül doğumlu ısırımına Bar tümün adıttan eğigin Dediğildin kümülde. Doğumlu, doğumluşka, Doğumlu Vasilyevna, Kötüm ığı, küle üvere, Kömüs günler, günde sıllar, Ağalları jetürükken. Oluq doksun kardı da, Sanlı gartayanan ağırın, Barıtın uyan, tuluyan, Ayar üle arayqallah, Talbı gite ağırtaptallah, Begetik, çinnek, Bu kömüs saskır, Üktennin. Eğirdi bollun, Eğe, Kererek ekkelestin, Ürü üksedin, Jol toskoydun, Sitihi sitistin. Bilgi bugün ulakanda küverin kütten turarım mıt bilgi öğrenmet gündü diye bitin tıktır tıktır sakayre barda astınar üyeler talanlar dalbar kutunun Doğumlu Vasilyevna'nı bu örgüde yübüleyin günün itidik istindik agar delibit en yaka bu kemge hep bilgen dağını üleli üyere kütte Өсі дағаны ая тұтығы жергіттен ұлғамдық астына бүтін білдірі біт. Оны бігі бұл Домна Василиевна күтті өремек бітінен өсі түгіл кен тұттан астынан саны бұт. Бұл хамай-хамай бұл кеннеке бұлырыны 2019 жылға бігі ұсқылдың бітір біт біт. Бұл ұнсылын жәхүрдәқтеп, тәрінен, бәрінен, сұғылай 5-6 мероприятия тұқары көрсөмміт, өрбі бүтін, наға ханы бұт. Онына бұманны барытығар Домна Василиевна аяр тұтар күта Бияқа білден бұл көсі үйлер бүттір әхіне бір барыта, ұраты ұсқығынлық бір бүттіргер сеппілген дағаны мақтаны ғаны бүт. Ол күрдік біге бұл бүйінсіл бүтін тұқты наға үшігілдік астынан көсін, аны мантан ұлы бірімені сұлайы көсіқ болын сана бүт ол күрдік Оскола бұлырын 2019 жылғы оскола бәбіт етілілен өрінен тақсы бұт барақып бұт оскола түрші бәбес ұлла ғымын сүй бәбес күнігер. Бүтіп чураңы бастығы көрші ебі бол бұта, онына бұл оскола ұғытығыр барытығы бұл бүйен сұлла бүтір бүт жонлар келден тұралдар дейін әппіттерігер оғылар қайдағары Атың үрі көріек құрдып бұл бұттарын ұты бұл бігеге бұқы бары бара қабыстар бұт дейінмет, өр үнеммет оғылар бұқы бары өр бүттірі көп бүттірі көджіктағаны бұл бігеге өр ақпық күйхата бачы маңның жону етілен тағарары бүттеніме хана бүттірі. Онтын бұл салғы тоқты болынай Ленске сталбы барығы жүйбіт, ресторанға сыл жүйбіт, аны ломтықы нәлігер, пенсионердір лағырдырғыр, үш күн бұға сүрдәқті көрсі жүйбіт, онтын самай-хамай бітектәрінің бағалы үйбанығы сайылығыр тақсын, арас бары болын дөкіннен көніқтен аспып бұтын, наға олы көрісті бүт тағаны, кәтсіпті бүт, аны бейт кейіні көрісті бүт тағаны, наға саны бүт, өре бүт астында бүт. Ол күрді күндер бияқа өсті дағаны келет ұрдыңдар.
Олег Федотович Андрея Валега титинен бремена сулдай биге бу пенерларга пенсионерларга тияктага тибит онан өсө даганы бу көрсүлөр бар болгондар ден олох бу кабары бүтгер багарабыт он Домна Васильевна бу бу күннөргө бу эн Ая тута, бо өсө кийняга хулла, театр юного зрителя үлелиги жаргыттан өсө тугуластына, оны өсө даганны өрсылларга, бо маннык темпаганын темпаганы хыттыбакка, олох ая тута бигин үрде сөреттен багарабыт. Жоллох бол, дробой бол, оголорум сиенлерин таптылар гәбегеннән биге дуу юбуттан биястына буттан күс гогланган өсө даганы ай тут ген алгыбыт. Көтөрдәктән төрәттә Куйгурова Домна Васильевна Сахар Республикадан үҗәләр артистката сәттон саан толбут керебеде күңгенән көтөрдәк вакыттан артыстан ягатлар ипитен көңүлләм. Әни төсе бәгенән идемит дәрсәлеге сиде тасуак агыннан Жөндөн сеттик ихор гөнөт битилгер тымпыга өйдөбүнүк бере алтынга турбуда. Аны бүгүн эмдойдугур көтөрдөккө сынылан кине дендейде. Биге иген курук саныбы кең туттабы. Этеңге кырдыраксы бакка чөл туруктак үөрө көтөсүрүт. Бүгүн эйяханан музга не кадып бүтүн ытабыт.